Ríkisstjórnin ræðir nýtt minnisblað sóttvarnalæknis á morgun en þær eru lagðar til hertar sóttvarnaaðgerðir. Ef það verður ekki gert dregur ekki úr fjölda smita fyrr en í febrúar á næsta ári samkvæmt nýju spálíkani. Árásarmaður var fremur að bana í hnífa árás í borginni Nice í Frakklandi í morgun. Málið rannsakað sem hryðjuverk. Hátt í 60 björgunarsveitamenn leituðu að göngumanni við erfiðar aðstæður í lóni í nótt og í morgun. Maðurinn fannst heill á húfi og hafði beðið óveðrið af sér í tjaldi. Joe Biden mælist með 9% forskot á Donald Trump nú þegar 5 dagar eru til kosninga. Dósent í stjórnmálafræði segir skoðanakönnuði hafa lært af síðustu forsetakosningum. Veitingamenn óttast að engin jólahlaðborð verði í ár. Einn þeirra stefnir á að færa fólki hlaðborðin í heimahús. Komið sæl. Ef núverandi sóttvarnaaðgerðir haldast óbreyttar er talið að þriðja bylgjan dragist á langinn og ekki fara að draga úr fjölda smita fyrr en í febrúar á næsta ári. Þetta kemur fram í nýju spálíkani Háskóla Íslands. En Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður er fyrir utan aðalbyggingu skólans. Jú, en sóttvarnalæknir hefur skilað inn minnisblaði til ráðherra hertar sóttvarnaaðgerðir. Hjá okkur er Þór Asplund, prófessor í líftölfræði. Það þið teljaði að þessi hópsmynd og klasar undanfarið hafa sett strik í reikningin? Já, já, þetta er ófyrirsjáanlegra núna, miðað við í fyrstu bylgjunni. En hertar aðgerðir, hvaða áhrif hafa þær? Við erum að reyna núna að koma því á framfæri, hvernig þær, eða hvernig má svona gera líkan fyrir það og þessna hefur verið að benda á þetta finnska líkan sem við erum í samstarfi með, að þær sýna svona breiddin í því, frá því að vera með mjög harðar aðgerðir yfir í mjög slakar við sínum þar endar ekki því það bara gríðalegu veldisvísisvöxtur en svona með aðgerðina núna þá duga það ekki alveg til. En ef við herðum núna, hvenær sjáum við árangur af því? Þannig að það lítur út fyrir að það ætti að herða núna, já. Og þá ætti alveg árangur af því að sjást bara fljótlega. Það tekur samt alltaf einhverja daga eins og við erum búin að tala oft um 10 daga, tvær vikur eða væri farið í mjög harðar aðgerðir, bara næstu því bara lokað hérna að þá myndi bara árangurinn fara að sjást mjög fljótt sko. Og mælið þið með því? Við getum ekki mælt með því, við erum bara að sýna möguleikana, við erum bara að sýna hvað er í spilunum, aftur líka byggja fólk bara að skoða, þetta eru bara spár, miðað við ýmsar forsendur, fólk að bara taka því þannig. Þetta eru möguleikarnir sem við erum að sýna geti orðið, menn það getur allt breyst. En nú var röð fyrir utan partybúðina í dag vegna þess að hrekkjavakan er á næsta leiti og eins og gefur skiljandi þeim kringustæðum þá er erfiðar að halda fjarlægð. Hversu mikilvægt er það að fólk fylgi þessum reglum? Já, við erum náttúrulega ekki freista því að tala um að fara varlega í þessar hópamyndanir og halda 2-metra regluna og svo framvegis. Þannig að jú, þetta bara hjálpar ekki neitt, það er bara máli. Og jólin á næsta leiti, hafið áhyggjur af því? Já, og svo eru jólin og ég aðeins minnst á það að það eru áhyggjur af því, til dæmis í hópamyndun og hlaðborð og svona. En mér heyristum samt að þeir sem eru í þeim geira síðan nú strax byrjar að hugsa fyrir því og það er bara jákvæmt. Kæra þakki fyrir þetta, Þór. Já, eins og fram hefur komið, þá skilaði sóttvarnalæknir inn hertum aðgerðum til ráðherra í dag og hún mun fjallum þær í ríkisstjórn á morgun. 42 ný COVID-smit greindust síðasta sólarhing og voru 22 í sóttkví. 1005 manns eru nú í einangrun og 62 á sjúkrahúsi. Þar hefur 2 sjúklingar á gjörgæslu, annar þeirra í öndunarvél. Eitt andlát varð vegna faraldursins á Landspítalanum í gær og hafa þá 13 látist í faraldrinum. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalækni, sendi heilbrigðisráðherra minnisblað í dag þar sem framkomu þær breytingar sem hann vill gera á sóttvarnaaðgerðum en þær verða ræddar á ríkisstjórnarfundi á morgun. Þórólfur sagði í dag að hann vildi herða aðgerðir og það næði yfir þá þætti sem hinga til hefði verið undir eins og fjöldatakmarkanir og hömlur á ýmsum rekstri. Einnig ætti að skýra tilmæli betur og gera þau aðgengilegri. Smit hafa ítrekað komið upp í skólum, nú síðast greindust 44 smit sem tengjast Öldurselsskóla í Reykjavík. Aðspurur hvort hömlur verið settar á skólastarf, sagði Þórólfur. Það er bara erfitt að svara því, það er vegna að þetta er ekki alveg klárað og á eftir að fara til ráðherra, þannig ég er ekki alveg tilbúin til að segja neitt um það.
122 smit hafa nú verið rakin til sýkingarinnar á Landakoti, 62 starfsmenn og 60 sjúklingar. Fram hefur komið að ekki hefur unnt að hólfaskipta húsnæðinu því ekki sé mannskapur til þess. Bæði sóttvarna og landlæknir segja mannafla og óhentugt húsnæði gera slíkt erfiðara. Ég held að Landspítalinn hafi náttúrulega bara verið að reyna að gera eins vel eins og hægt er en með tilliti til allra þessara þátta, ég sé ekki annað en við verðum að bíða bara eftir þessar úttekt sem er í gangi sem að Landspítalinn stendur fyrir sjálfur. Smit hafa aukist hjá ýmsum jaðarhópum samfélagsins, sem oft getur verið erfitt að ná til. Við erum fyrst að nálgast þetta sem heilbrigðismál og við fengið stuðning þær aðila sem að er í samskiptum við þetta fólk vegna þeirra, til dæmis eins og Frú Ragnheiði og Ungfrú Ragnheiði, þar sem að við erum fyrst að hugsa öryggi þessar einstaklinga og þeirra sem að hugsanlega verða smitaðir í þessum hópi sem eru orðnir þó nokkuð margir, að þeir fái þá heilbrigðisþjónustu sem þurfa og það eru þetta ákveðið vantraust þessar hópa í garð lögreglu og bara yfirvalda yfir höfuð. Smitum á Norðurlandi eystra fjölga hratt og 24 ný smit hafa greinst þar tvo síðustu daga. Varðstjóri aðgerðastjórn á Akureyri orða það svo að menn séu nánast á hengifluginu. Heimsóknarbann tekur gildi hjá sjúkrahúsinu á Akureyri á morgun. Nú eru 64 í einangrun með virkt smit á Norðurlandi eystra, allir á Eyjafjarðarsvæðinu og nærri helmingurinn á Akureyri. Staðan hefur breyst mikið síðustu vikur en mest þó allra síðustu daga. En það svona tók dálítið kipp í gær sérstaklega og svo aftur í dag. Við vorum með 10 smit í gær og 14 í dag. Hermann segir nýjustu smitin rakin til heimasangkvæmis og jarðarfarar og þá kom upp smit hjá íþróttafélagi. En smitin leynist sannarlega víða í samfélaginu. Þannig að þetta er á þeim staða við erum sannarlega á kannski hengi fluginu að maður getur orðað svo. Búið var að loka farsóttarhúsið sem opna var hér á Akureyri strax í fyrstu bylgju faraldursins, en það hefur nú verið opnað á ný. Hér dvelja nú 7 einstaklingar, 5 í einangrun og 2 í sóttkví. Lögreglan hefur síðan þurft að hafa afskipti af smituðu fólki sem virðir ekki sóttkví. Því miður þá eru bara ákveðni aðalega í samfélaginu sem að, svona, er ekki dagstaðlega að fylgja þessum helstu leikreglum og það breytist ekkit þó að sé COVID. Í þessari bylgju hefur engin COVID-smitaður verið lagður inn á sjúkrahúsið á Akureyri. Þar er bæði aðstaða og mönnun til að taka við COVID-sjúklingum en þann viðbúnað gæti nú þurft að auka. Við höfum áætlanir ef þess þarf að gera það. Þannig að það fer bara eftir hvað að okkur berst í raun og veru. Aðgerðir verða sömuleiðis hertar á sjúkrahúsinu vegna fleiri smita undanfarið. Og frá með morgundeginum þá verðum við að setja á heimsóknarbann og sjúkrahúsið en þó eru undantekningar í mannúðatilfellum. Og frá með mánudeginum þá drögum við enn frekar úr annarri valkvæðri þjónustu sem að má bíða í 8 vikur eða lengur. Snyrtifræðingar, hársnyrtar og fleiri sem þurftu að loka vegna sóttvarnaaðgerða bíða með óþreyju eftir endanlegum mótvægisaðgerðum frá stjórnvöldum. Formaður Félags íslenskra snyrtifræðinga óttast að ekki nái öll starfsemi að lifa af. Alþingi samþykkti vor fjárstuðning til minni rekstraraðila sem náði yfir fyrirtæki sem gert var að loka í fyrstu bylgju faraldursins. Þar hjálpuðu, já, en hérna, þar voru svolítið lengi að koma til okkar og það mætti náttúrulega breyta því, þannig að já, þar hjálpuðu mörgum. En þið eru að bíða núna eftir frekar aðgerðum? Já, við bara bíðum á vonum og vonandi verði það bara sem fyrst. Aðgerðirna frá í vor ná ekki við takmarkanirna núna og er nýtt frumvarp lokunarstyrkja á borði efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis en fyrsta umræðumáli var í síðustu viku. Samkvæmt upplýsingum úr fjármálaráðuneytinu verði frumvarpið samþykkt geta allir rekstraraðilar sem gert var að loka eða stöðva starfsemi í haust sótt styrki. Samkvæmt frumvarpinu verða styrkirnir hækkaðir frá í vor og getur hvert fyrirtæki fengið alltaf 600.000 krónur fyrir hvert starfsmann vegna lokunar í einn mánuð og hámarsstyrkur til hvers fyrirtækis verður 120 miljónir. Þá er tilbúið frumvarp tekjufallsstyrki sem eiga aðstoða einyrkja og lítil fyrirtæki sem orðið hafi fyrir tekjumissi. Lilja Kristín Sæmundsdóttir, formaður félags hársnyrtisveina, sagði í samtali við fréttastofu að fólk í geiranum væri orðið óþreyjufullt eftir svörum og nú væri komið að mánaðamótum og ekkert fast í hendi. Birna Ósk óttast að starfsemin nái ekki öll að lifa af. Veistu það, já, ég held það. Ég held að margir einyrkjar eiga eftir að því miður fara á hausinn. Og ég kannski líka er ein af þeim, en ég er bara vona að þeir gefa okkur styrkina sem fyrst.
Nú, þessar aðgerðir hafa haft áhrif á starfsemi fjölmarga fyrirtækja og ekki víst að þau lifa öll af. Haukur, ja, farið að bera á uppsögnum? Já, það hefur náttúrulega verið uppsagnir mánaðarlega frá því sumar eða vor og einkum þá í ferðaþjónustunni og svo auðvitað undir mánaðamót þá auðvitað koma þær. Unnur Sverrisdóttir, hafa komið ykkur stórar tilkynningar til ykkar núna fyrir þessi mánaðamót? Já, það hafa borist tvær tilkynningar hópuppsagnir. Það annars vegar úr verslunargeranum 35 manns sem var sagt upp þar hjá því fyrirtæki og svo úr veitingageranum, þar eru líka 35 manns. Þannig að þetta er farið að koma í ljós í auknum mæli í fleiri greinum en ferðaþjónustunni. Já, það virðist að þetta er að hafa meira og meira áhrif út í þjóðfélagi, já. En minni fyrirtæki, verði eitthvað vör við uppsagnir hjá þeim? Já, við verðum vör við það svona í náttúrulega auknum umsóknum atvinnuleysisbætur en það er náttúrulega engin tilkynningaskylda til okkar uppsagnir nema bara hópuppsagnir. En jú, maður heyrir það líka fréttum eins og átta í borgarleikhúsinu og við vitum að það verið að segja fólki því miður. Ná, rétt í lokin, nú síðasti virkidagur mánaðar svo á morgun, óttast að það verði svartu dagur? Ég vona ekki, en ég hef alveg vonaði við okkur berist fleiri tilkynningar, mér finnst það mjög sennilegt á morgun. Takk fyrir það og með þeim orðum þá kveðjum við hérna frá Vinnumálastofnun. Takk fyrir þetta, Haukur Hólm, og þá snúum við okkur að öðrum. Björgunarsveitarmenn af Suður- og Austurlandi leituðu við erfiðar aðstæður í nótt og í morgun að manni sem óttast var í lóni við Hornafjörð. Maðurinn fannst í morgun 20 tímum eftir hann lagði af stað í göngu. Björgunarsveitir voru kallaðar út klukkan 8 í gærkvöld til leitar í Stafafells fjöllum í lóni. 30 björgunarsveitamenn leituðu í nótt, gul veður viðvörun var á svæðinu og hálfgerð slydda. Aðgerðum var stýrt hjá Björgunarfélagi Hornafjörðar. Aðstæður til leitar í nótt voru frekar erfiðar, það var mikil rigning og vindur og við vorum ekki með veðri með okkur. Svæðið sundur skorið af giljum og gljúfrum og var leitað úr lofti með drónum. Þyrla Landhelgisgæslunar aðstoðaði líka en veður hindraði að hún nýttist sem skildi. Þeim gengur ekki vel að nota nætursjóninga í rigningu og ekki í roki og þannig að hún nýttist kannski ekki eins og við ætluðum okkur í upphafi en þeir leituðu þarna í 1.5 tími nótt eins og þeir gátu. Eftir að Birti fjölgaði í hópnum og hátt í 60 leituðu í morgun, þar á meðal sporhundasveit úr Hafnarfirði. Vitað var að maðurinn var ekki með farsíma en að öðru leiti vel búinn og með neyðarskýli með sér. Talið var að hann myndi hafast við í því nóttina og fara af stað morguninn og reyndist það rétt. Og það voru smalar sem að komu auga á hann í morgun og leta okkur vita og þegar að björgunarbílar kom á vettvanga þá var hann komin bara niður á veg og til þeirra. Það voru allar björgunarsveiti frá Selfossi til Egilsstaða komnar á vettvang og þetta kannski sýnir þetta þétta net sem við erum með að það er mikilvægt og það er öflugt þegar á þarf að halda. Maður vopnaður hnífi var þremur að bana í kirkju í borginni Nice í Frakklandi í morgun. 250 manns hafa látist í hryðjuverka árásum í Frakklandi á síðustu 6 árum. Árásarmaðurinn lét til skara skríða rétt fyrir klukkan 9 í morgun að staðartíma. Greint hefur verið frá því að hann hafi skorið eina manneskju á háls. Hún lést á vettvangi ásamt öðru fórnarlambi. Þriðja manneskjan náði að koma sér í skjól á bar í nágrenninu en lést af sárum sínum. Árásarmaðurinn særði einnig nokkra. Hann var skotinn af lögreglu og fluttur á sjúkrahús. Málið rannsakað sem hryðjuverk. Je dois dire que Nice comme la France est peut-être plus que d'autres lieux de France. Aujourd'hui est en train de payer un tribut beaucoup trop lourd en étant une fois de plus victime de l'islamofascisme. Non, je ne peux pas dire que j'ai vu, entendu, j'ai vu seulement que c'était la panique, que je suis revenu sur place, j'étais bloqué. J'ai appelé le père Franklin qui est le père de notre paroisse et j'ai appelé les autres prêtres et puis on essaye de pénétrer mais on ne peut pas pénétrer, on est bloqué extérieurement. On espère que ce n'est pas Vincent notre sacristain qui est allongé, hein, c'est tout ce que je préfère. On est dans un état lamentable madame, je tiens à vous dire, hein, on ne sait pas comment on va faire, là c'est au bord. Viðbúnaður vegna hryðjuverka hættu var aukin í landinu eftir árásir á skrifstofur tímaritsins Charlie Hebdo árið 2015. Þar höfðu verið birtar skopmyndir af Múhameð spámanni. Síðan þá hefur 250 manns verið ráðinn bani í hryðjuverka árásum í Frakklandi. Árásin í morgun var svo þriðja í landinu á tveimur mánuðum. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, lýsti því yfir á dögunum að harðar verði tekið á öfgahópum.
Það gerði forsetinn eftir að kennari sem hafði fjallað skopmyndirnar var skorinn á háls. Fyrirætlunum Macrons hefur verið mótmælt í nokkrum löndum. Togarinn Drangur sem sökk í stöðvaferðahöfn á sunnudagsmorguninn risinn úr sæ. Klukkan 5 í morgun hófst vinna við að dæla sjó úr skipinu og byrjaði það að lyftast skömmu síðar. Stórir kranar héldu við skipið og var Drangur farinn að fljóta að rúmum 2 klukkustundum liðnum. Ekki liggur enn fyrir hvað varð til þess að skipið sökk. Það var gert út á sæbjúknaveiðar og talið mikið skemmt, ef ekki ónýtt. Það tryggingafélag útgerðarinnar sem ákveður hvað gert verði við skipið. En á eftir að dæla úr sumum rýmum skipsins og á morgun verður tryggt að það sökkvi ekki aftur. Dósent í stjórnmálafræði segir að fyrirtæki sem framkvæma skoðanakannanir hafi lært af síðustu forsetakosningum í Bandaríkjunum. Ef spár haldist óbreyttar og Joe Biden tapi fyrir Trump á þriðjudaginn, sé það mun meira áhyggjuefni fyrir áreiðanleika kannana. Í byrjun mars var forskot Bidens rétt 4% samkvæmt skoðanakönnunum. Síðan þá hefur það aukist jafnt og þétt og eins og staðan en núna hefur hann tæplega 9% af forskot á Donald Trump. Á sama tíma árið 2016 hafði Hillary Clinton 3,5% af forskot. Það kom flestum á óvart að Trump stóð uppi sem sigurvegari síðast en getum við treyst skoðanakönnunum í ár. Kannski ágætt að taka eitt skref aftur á bak og velta fyrir okkur á hverju grundvallar skoðanakannanir. Þær byggja á líkindareikningi og þeirri hugmynda hægt sé að ræða til dæmis við 1000 manns og ætla að það endurspegli skoðanir margra milljóna. Og í því liggur svolítið vandamálið því við getum aldrei verið vissum að endurspeglunin sé nákvæm og sérstaklega ekki þegar það orðið erfitt að fá fólk til að svara kannunum. Þá þurfum við alltaf að gera ráð fyrir skekkjumörkum eða svokölluðu öryggisspili. Það alltaf einhver villa í úrtakinu, það óhjákvæmilegt. Og skoðanakannanir, niðurstaða skoðanakannanir á landsvísu árið 2016 voru innan öryggisspilsins. Kosningakerfið í Bandaríkjunum virkar þannig að gengi frambjóðanda í hverju ríki fyrir sig skiptir meira máli en atkvæðafjöldi á landsvísu. Og þar skjátlaðist skoðanakannunum. Fyrirtæki sem þær framkvæma hafa reynt að draga lærdóm af því. Menntun reyndist vera svo sterk forspár breyta fyrir það hvað fólk kaus síðustu kosningum. Þar að segja, ef þú varst ekki með háskólamenntun, þá jukust svo rosalega líkurnar að þú kysi Trump. Þeir sem eru ekki háskólamenntaðir eru jafnframt ólíklegri til að svara könnunum. Þannig að þú þarft að vigta gögnum, gefa þeim meira vægi í niðurstöðum. Nú 5 fyrir kosningar er staðan þannig að Biden hefur einnig forskot þegar við skoðum hvert ríki fyrir sig. Ekki er þó hægt að útiloka sigur Trumps. Hún segja leiðin hans til sigurs er þröng, en hún er ekki útilokuð. Hins vegar er forskot Bidens í könnunum nú þannig að það er meira en öryggisspil. Þannig að ef að Biden tapar í ár og skoðanakannanir halda áfram eins og líti út núna, þá væri það mun meira áhyggjuefni fyrir áreiðanleika skoðanakannana heldur en árið 2016. Og það verður nánar farið yfir stöðun í baráttunum bandaríska forsetaembættið í Kastljósi í kvöld. Selja Bára Ómarsdóttir prófessor fer yfir stöðun í þeim ríkjum sem mest óviss er sigurvegara og ýmislegt fleira þessu tengt. Norðurhluti Árbæjarlóns í Elliðaárdal í Reykjavík var tæmt í síðasta sinn í dag. Héðan í frá á að koma náttúrulegt rennsli í gegnum stífluna. Vatnsgæðamælingar hafa sýnt að það sé ekki æskilegt fyrir lífríkið að tæma lónið á hverju ári. Talið er að það geti tekið 2-5 ár fyrir jarðvegin undir lónin að jafna sig að fullu. Elliðaár stöður 100 ára á næsta ári en þar er áformað að gera sögu og tæknisýningu. Við töldum það væri bara orðið tímabært að hætta að spila með vatnið lífríkisins vegna og menn þykki væntum þessi gömlu tæki og vilja gjarnan halda áfram að reka þessa túrbínur en það var ákveðið að svona það væri ómikið og þess í stað að bara fara og hugsa þetta í aðra átt endurheimta lífríki Elliðaánna. Veitingamenn og hótelstjórar velta nú vöngum yfir hvort jólahlaðborð séu dauðadæmd í ár. Formaður veitingarnefndar samtaka ferðaþjónustunnar segir þó hafa gefið mikilvægar tekjur yfir vetrarmánuðina. Sjálfur ætlar hann að gera tilraun að senda jólahlaðborð út í bæ. Á Hallormsstað er stærsta hótelið á Austurlandi og á þessum tíma ætti allt að vera á fullu í eldhúsinu. Eigandinn býr við óvissu og veltir því fyrir sér hvort og þá hvað skuli panta í galtóman kælinn. Gegnum gangandi hefur verið að hallast á milli 70-80 réttir og það hefur reynilega verið okkar svona aðalsmerki að þetta er gríðarlega stórt jólahlaðborð
ofsalega margt undir alls konar kjötréttir, þurrkaður og reyktir og slíkt og fiskur og salöt og það verður ekki núna. Þú segir það nú, það bara eins og við skildum við þetta í haust sko, og ekkert að gera hér. Á hótelum úti á landi hefur oft verið lítið sem ekkert að gera á veturna, en jólahlaðborðin hafa bætt það upp. Þau hafa oftast svona séðum að greiða, ég kannski stóra hluta laununum yfir vetramánuðina, sem eru engin innkoma hér nema bara rétt yfir jólahlaðborðin. En þetta hefur verið svona hryggjastykkir í öllum rekstri hér á Hallandstað yfir vetramánuðina, og nú það bara búið. Hann telur útilokað að halda jólahlaðborð á hótelinu, jafnvel þótt fjöldatakmörk vegna COVID yrðu hækkuð upp í 100 manns. Hann hvetur aðra veitingamenn til að hugsa út fyrir boxið og ætlar sjálfur að skipta gír. Senda hlaðborð til minni hópa og í heimahús í staðinn. Og snýst kannski ekkit endilega að fyrirtæki hafa bara tekjur. Reyndar er mjög gott að fólki, og við getum að mjögst við eitt starfsfólkin okkar vinnu, en þetta snýst nýka náttúrulega stórum hlutum það að menn geti haft einhverja svona skemmtun í þessu svartasta skammdegi. Og þá að veðri, veður verður afar breytilegt í flestum landshlutum á morgun, þar sem tvenn skil munu ganga norður yfir land, fyrir skilin snemmadags og síðari skilin munu svo koma inn á sunnanvert landið síðdegis. Bjartviðri verður þó ríkjandi á milli skilana. Það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Stjórn KSÍ fundaði í dag framhald Íslandsmótanna í fótbolta eftir að sóttvarnalæknir tilkynnti að hann hygðist leggja til hertari aðgerðir í baráttunni við koronaveiruna. Samtök félagsliða í Þýskalandi hafa gefið HSÍ grænt ljós á að fá íslenska landsliðsmenn sem leika þar í landi í landsleikinn gegn Litháen á miðvikudaginn kemur. Og Evrópumótaröðin í golfi hóf leik í dag á Kýpur og á Spáni eru Spánarhjólreiðarnar í fullum gangi, reyndar talsvert og eftir áætlun. Og þetta var upp aðrar helstu fréttir kvöldsins. Ríkisstjórnin ræðir nýtt minnisblað sóttvarnalæknis á morgun en þar eru lagðar til hertar sóttvarnaaðgerðir. Ef það verður ekki gert, regur ekki úr fjölda smita fyrir en í febrúar næsta ári samkvæmt nýju spálíkani. Árásarmaður var þremur að bana í nýfa árás í borginni Nice í Frakklandi í morgun, málið rannsakað sem hryðjuverk. Hátt í 60 björgunarsveitamenn leituðu að göngumanni við erfiðar aðstæður í lóni í nótt og í morgun, maðurinn fannst heill á húfi og hafði beðið óveðrið af sér í tjaldi. Veitingamenn óttast að engin jólahlaðborð verði í ár. Einn þeirra stefnir á að færa fólki hlaðborðin í heimahús. Þá er þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld en það má alltaf finna nýjustu fréttir inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta hins vegar gott að sinni. Verið þið sæl.